El grito de Óscar retumbó en la cocina como un trueno en las sierras de Jaén, rompiendo el silencio de la noche con una furia que me dejó helado. «Eres un traidor, Javier». Mi propio padre, espetó, sus ojos inyectados en sangre clavados en mí como si quisiera desgarrarme el alma. En ese instante, el mundo se derrumbó. El hombre que acababa de besarme con una pasión prohibida era el mismo que había criado al chico que consideraba mi hermano de sangre. Me llamo Javier, tengo 23 años y crecí en las calles polvorientas de Jaén, esa ciudad de olivos eternos y secretos enterrados bajo la tierra arcillosa. Jaén no es solo aceite y catedrales góticas, es un lugar donde las familias se atan con lazos invisibles, donde el honor pesa más que el pan de la sobremesa y donde el amor, si no encaja en el molde, se ahoga en silencio. Óscar y yo nos conocimos en el instituto, dos chavales flacos y soñadores huyendo de las clases de latín para fumar a escondidas en los olivares. Él, con su risa contagiosa y su pelo revuelto como el viento de la sierra, era el sol de mi adolescencia. Yo, más callado, con un corazón que latía al ritmo de las procesiones de Semana Santa, lo admiraba en secreto. Pero nunca le dije nada. ¿Cómo hacerlo? En Jaén, ser gay es como ser un olivo torcido, sobrevives, pero te miran de reojo. Aquella noche de verano, el calor de Andalucía se pegaba a la piel como una promesa traicionera. Óscar me había invitado a quedarme en su casa porque sus padres estaban de viaje, o eso dijo. Venga, Javi, una noche de cervezas y pelis antiguas, como en los viejos tiempos, me convenció por teléfono, su voz ronca por el tabaco. No pude negarme. La casa de los Morales era un refugio para mí, una finca modesta en las afueras, rodeada de hileras infinitas de olivos que susurraban con el viento como almas en pena. Llegué al atardecer, con el sol derramando oro sobre las colinas, y Óscar me abrió la puerta con una palmada en la espalda que me hizo tambalear. «Coño, qué guapo estás». «Sigues comiendo aceitunas a puñados», bromeó, arrastrándome al salón donde ya había 2 botellas de Mao frías esperándonos. Cenamos improvisados, tortilla de patatas que su madre había dejado en la nevera, pan crujiente con aceite virgen y jamón que cortamos en lonchas finas como confidencias. Hablamos de todo y de nada, de las chicas del pueblo que nos ignoraban en el baile de la feria, de los sueños rotos de irnos a Madrid a estudiar bellas artes. Óscar pintaba como un ángel. Yo escribía versos que nadie leía. La cerveza fluía, y con ella, las risas se volvieron más profundas, más íntimas. «¿Sabes, Javi?», me dijo de pronto, mirándome fijamente con esos ojos verdes heredados de su madre. «Tú eres lo único que me ata aquí. Sin ti, Jaén me asfixia». Sentí un nudo en la garganta. ¿Era eso una confesión? ¿O solo el alcohol hablando? Asentí, tragando saliva, y cambié de tema torpemente, hablando de la próxima vendimia. La noche avanzó como un río lento, y Óscar se durmió en el sofá, roncando suavemente con la tele parpadeando una película de Almodóvar de fondo. Yo no podía dormir. El calor era insoportable, así que salí al patio trasero, donde el aire olía a jazmín y tierra húmeda. Me senté en el banco de piedra, fumando un cigarro a la luz de la luna, pensando en lo cerca que había estado de besarlo esa misma tarde, cuando jugábamos a las cartas y su mano rozó la mía. De repente, oí un ruido, pasos firmes en la grava. Pensé que era Óscar, pero la silueta que emergió de las sombras era más alta, más imponente. Alejandro, el padre de Óscar. Alejandro Morales tenía 45 años, pero parecía tallado en la misma roca de las sierras. Hombros anchos de tanto cargar sacos de aceitunas, manos callosas que contaban historias de trabajo duro, y una barba salpicada de canas que le daba un aire de bandolero romántico. Siempre lo había admirado de lejos, el hombre que dirigía la cooperativa con puño de hierro, que cantaba flamenco en las fiestas del pueblo con una voz que erizaba la piel. Pero esa noche, algo en su mirada era diferente. «No duermes, chico», murmuró, acercándose con una botella de vino tinto en la mano. Me tendió un vaso improvisado, un vaso de cristal de la cocina, y se sentó a mi lado, tan cerca que sentí el calor de su cuerpo como una llamarada. «Los viajes se acortan cuando el corazón tira para casa», explicó con una sonrisa ladeada, refiriéndose a por qué había vuelto antes. Hablamos. O mejor dicho, él habló y yo escuché, hipnotizado por su voz grave que resonaba como un cantejondo. Me contó de su juventud en Jaén, de cómo su padre lo había obligado a dejar los estudios para trabajar la tierra,
de las noches en que escapaba a Granada para ver corridas de toros y soñar con una vida más grande. La vida es como este vino, Javier, amarga al principio, pero si la dejas reposar, te llena el pecho de fuego. Sus palabras me envolvieron, y sin darme cuenta, mi rodilla rozó la suya. No se apartó. Al contrario, su mano se posó en mi muslo, un gesto casual que no lo era. El corazón me martilleaba. ¿Sabes lo que es esconderse, chico? Llevar una máscara todos los días para que el pueblo no te señale con el dedo. No sé quién se movió primero. Tal vez fui yo, atraído por ese olor a tierra y colonia barata. O quizás él, con esa hambre contenida que vi en sus ojos. Nuestros labios se encontraron en la oscuridad del patio, un beso torpe al principio, como dos sedientos bebiendo de la misma fuente. Sus manos, ásperas y seguras, me atrajeron hacia él, y por un momento, el mundo se redujo a ese banco de piedra bajo las estrellas. Fue pasión pura, el tipo de fuego que quema y purifica. Me susurró al oído, no se lo digas a nadie, Javier. Especialmente a Óscar. Asentí, perdido en el vértigo, pero ya entonces supe que ese secreto era una bomba de relojería. Al día siguiente, el sol de Jaén nos despertó con su crudeza habitual. Óscar estaba ajeno a todo, preparando café en la cocina mientras tarareaba una copla. Alejandro ya se había ido al campo, dejándome una nota en la mesa: vuelve esta noche. Hablaremos. Mi estómago se revolvió. ¿Qué había hecho? Óscar me miró con esa sonrisa inocente. Oye, Javi, ¿has visto a mi viejo? Dijo que volvía temprano. Mentí, balbuceando algo sobre un imprevisto en la cooperativa. El día transcurrió en una niebla de culpa y deseo. Paseamos por el centro, entre la catedral renacentista y las callejuelas empedradas donde los ancianos jugaban al dominó. Óscar hablaba de sus pinturas, de cómo quería capturar la luz dorada de los olivares en lienzos que nadie en Jaén entendería. Yo asentía, pero mi mente estaba en otro lado, en la aspereza de la barba de Alejandro contra mi piel, en el peso de su cuerpo sobre el mío. La tarde nos pilló en la feria del pueblo, con sus casetas llenas de olor a churros y vino peleón. Bailamos sevillanas torpes, riendo como niños, pero cada vez que Óscar me tocaba el hombro, sentía una punzada. ¿Era celos lo que sentía por su padre? ¿O solo miedo a lo que vendría? Regresamos a casa exhaustos, y mientras Óscar se duchaba, Alejandro apareció en el umbral de mi habitación. Ven al cobertizo, susurró. El corazón me latió con fuerza. El cobertizo era un rincón olvidado, lleno de herramientas oxidadas y sacos de aceitunas secas. Allí, bajo la luz mortecina de una bombilla, nos reencontramos. Esta vez no hubo torpezas, fue un torbellino de besos y caricias urgentes, sus manos explorando mi cuerpo como si fuera un mapa prohibido. Eres lo que he estado esperando toda la vida, jadeó contra mi cuello. Le creí. En ese momento, con el aroma a aceite impregnando el aire, creí que el amor podía nacer de las sombras. Pero las sombras siempre alargan. Esa noche, mientras yacíamos enredados en un colchón viejo, oí la puerta crujir. Óscar. Su silueta en el umbral, el rostro pálido como la luna de Jaén. ¿Qué coño hacéis?, rugió, lanzándose hacia nosotros con los puños en alto. Alejandro se levantó de un salto, cubriéndose con una manta raída. Hijo, espera, comenzó, pero Óscar no escuchaba. Me miró con odio puro. Tú. Mi mejor amigo. Con mi padre. El puñetazo que me dio en la mandíbula fue como el latigazo de un látigo en una corrida. Caí al suelo, el sabor metálico de la sangre en la boca, mientras el mundo giraba en espiral. Alejandro lo sujetó, pero Óscar se zafó, gritando verdades que dolían más que los golpes. Siempre supe que eras un maricón, Javi. Pero esto es asqueroso. Traicionar a tu familia. Me quedé allí, en el suelo polvoriento, mientras padre e hijo se enzarzaban en una pelea que parecía el fin del mundo. Óscar lloraba, acusando a Alejandro de haberlo abandonado emocionalmente todos estos años, de esconder su debilidad detrás de una fachada de macho andaluz. Mamá se murió por tu culpa. Por tus mentiras, vociferó, y algo en mí se rompió al oírlo. ¿Era verdad? ¿La viuda de Alejandro había muerto de pena, sabiendo el secreto de su marido? Corrí hacia la casa, con la mejilla hinchada y el alma hecha trizas,
Pero la puerta se cerró tras de mí como un veredicto. Afuera, las voces se elevaban como un lamento flamenco, y yo, en la oscuridad de la cocina, me pregunté si el amor valía este infierno. Los días siguientes fueron un purgatorio de silencio y miradas esquivas. Jaén, con su sol implacable, parecía burlarse de mí, los olivos se mecían indiferentes, como si no supieran de traiciones ni de besos robados. Me marché de la casa de los Morales al amanecer, con una mochila al hombro y el orgullo hecho jirones. Óscar no me despidió, solo un portazo que resonó en mi pecho como un requiem. Alejandro me alcanzó en el camino de grava, su camioneta derrapando a mi lado. «Sube, Javier». «No puedes irte así», suplicó, la voz quebrada por primera vez. Subí, no por él, sino porque no tenía a dónde ir. Mi piso en el centro era un cuchitril alquilado con paredes que goteaban humedad, y el orgullo no paga facturas. Condujimos en silencio por las carreteras secundarias, flanqueadas de olivares que se perdían en el horizonte como un mar plateado. Alejandro fumaba un puro barato, el humo llenando el habitáculo con un olor acre que me recordaba a su piel. «Óscar no entiende», murmuró al fin, sin mirarme. «Es joven, como tú. Cree que el mundo es blanco y negro, pero en Andalucía, todo es gris, como el aceite que exprimimos de estas aceitunas amargas». Le conté mi verdad, como había amado a Óscar en silencio durante años, como su rechazo implícito me había empujado a las sombras. Y como él, Alejandro, había encendido una chispa que ahora amenazaba con quemarlo todo. «No es rechazo, chico. Óscar. Él también lleva su carga», respondió, y en sus palabras oí el eco de un secreto mayor. Me dejó en mi piso y se fue sin un beso, solo una promesa: volveré. Pero no lo hizo esa noche, ni la siguiente. En cambio, recibí un mensaje de Óscar: «No vuelvas por aquí. Eres veneno para mi familia». Las palabras me cortaron como un cuchillo de cocina. Intenté llamarlo, pero el teléfono sonaba en el vacío. Jaén, esa ciudad de catedrales y conventos, se sentía de pronto como una prisión. Salí a caminar por el paseo de la estación, donde las parejas paseaban ajenas a mi tormenta interna. Vi a familias enteras riendo en las terrazas, padres orgullosos con hijos al hombro, y me pregunté cómo sería mi vida si no hubiera besado a Alejandro. ¿Seguiría siendo el amigo invisible, el que sueña con amores imposibles? La respuesta llegó una semana después, en forma de una carta arrugada bajo mi puerta. Era de Alejandro, escrita con letra temblorosa: «Necesito verte. Hay cosas que Óscar no sabe, y tú mereces la verdad. Mañana, en el olivar de la finca vieja, al atardecer». El corazón me latió con fuerza. ¿Verdad? ¿Qué verdad podía justificar el caos que habíamos desatado? Al día siguiente, tomé el autobús hacia las afueras, el paisaje de Jaén desplegándose como un tapiz antiguo, colinas ondulantes, castillos en ruinas vigilando el valle, y el aroma eterno del aceite en el aire. La finca vieja era un rincón olvidado, propiedad de la familia Morales desde generaciones, donde los olivos centenarios custodiaban secretos como raíces profundas. Alejandro me esperaba bajo el árbol más grande, su silueta recortada contra el sol poniente. Llevaba una camisa blanca arremangada, manchada de tierra, y en sus ojos había una vulnerabilidad que no le conocía. «Siéntate», dijo, señalando una manta extendida sobre la hierba. Sacó una botella de vino de la cesta, un tinto de la región, espeso como la sangre, y 2 vasos de peltre. Bebimos en silencio al principio, el sol tiñendo el cielo de rojos y naranjas, como si el firmamento llorara por nosotros. Luego, habló. Me contó de su juventud, cómo había amado a un chico en el servicio militar, un madrileño de ojos claros que murió en un accidente de moto. Me juré no volver a sentir eso. Me casé con Carmen por deber, por el linaje de los Morales. Pero ella lo supo siempre. Murió de cáncer, no de pena, Javier. Óscar. Él cree que fue por mí, porque le fallé como marido. Las palabras cayeron como piedras en un estanque quieto, ondulando mi comprensión. Óscar cargaba con esa culpa inventada, un peso que lo había endurecido como la sierra en invierno. ¿Y tú? Tú me has despertado algo que creía muerto, confesó Alejandro, tomando mi mano. Sus dedos, ásperos por el trabajo, temblaban contra los míos. Nos besamos allí, bajo el olivo ancestral, un beso lento y profundo que sabía a vino y a lágrimas.
Hicimos el amor en la manta, con la tierra de Jaén como testigo, sus cuerpos entrelazados en un baile antiguo de deseo y redención. Susurró mi nombre como una oración, y por un momento, creí que podíamos construir algo real, algo que desafiara las normas del pueblo. Pero el idilio duró poco. 2 días después, Óscar irrumpió en mi piso sin avisar. Golpeó la puerta con furia, y cuando abrí, me empujó contra la pared. Hablé con él. Con mi padre. ¿Crees que puedes robarme lo único que me queda?, gritó, su aliento oliendo a anís. No era solo rabia, era dolor crudo, el de un hijo que ve su mundo desmoronarse. ¿Tú lo incitaste? ¿Sabías que es un hombre de familia? Intenté explicarle, hablar de sentimientos, de verdades enterradas, pero él no escuchaba. Sacó un puño de fotos del bolsillo, instantáneas borrosas de Alejandro con un hombre en un bar de Granada. Años atrás. ¿Ves? Es un degenerado. ¿Y tú, su cómplice? ¿De dónde las habías sacado? ¿De un detective? El pánico me invadió. Óscar había estado investigando, cavando en el pasado como un minero en busca de oro negro. La pelea fue brutal, no física esta vez, sino de palabras que cortaban como navajas. Te quería como a un hermano, Javi. ¿Por qué me haces esto? Lágrimas corrían por su rostro, y en ese momento lo vi, el chico roto que había perdido a su madre joven, que pintaba olivares para escapar de la soledad. Me ablandé, extendí una mano, pero él la apartó. Elige, dijo con voz ronca. O él, o yo. No puedes tenernos a los dos. Salí corriendo, sin elegir, el corazón partido en 2 mitades irreconciliables. Esa noche, en un bar cutre del centro, bebí hasta el olvido, oyendo fados portugueses que sonaban a lamentos andaluces. Un desconocido me rozó el brazo, pero lo rechacé. Solo quería a ellos, y los estaba perdiendo a ambos. Alejandro vino a buscarme al alba, su camioneta aparcada frente al edificio como un centinela. Me llevó a la cooperativa, un laberinto de prensas y tanques de acero donde el aceite se extraía con violencia contenida. Óscar me lo ha contado todo, dijo, mientras caminábamos entre las máquinas zumbantes. Quiere que te eche de su vida. Dice que lo has corrompido. El aire olía a prensado fresco, a vida exprimida. Le conté la amenaza de elección, y él se rió amargamente. En Jaén, las elecciones no son gratuitas, chico. Siempre hay un precio. Me besó allí, entre el ruido de las engranajes, un beso desesperado que sabía a aceite y a despedida. Te quiero, Javier. Pero por Óscar. Quizás deba alejarme. El conflicto se enconó como una herida infectada. Óscar empezó a esparcir rumores sutiles en el pueblo, que yo era un aficionado a los vicios de ciudad, que había seducido a un hombre casado. Las miradas en el mercado cambiaron, las tías de la panadería susurraban a mi paso. Jaén, con su red de chismes más fina que una red de pesca, se cerraba sobre mí. Intenté confrontar a Óscar en su estudio improvisado, un cuartito en la finca lleno de lienzos a medio pintar. Esto no es por ti. Es por el amor que siento, le grité, pero él pintaba furiosamente, el pincel salpicando rojo como sangre. Amor. ¿Llamas amor a follarte a mi padre a mis espaldas? Eres un mentiroso. La verdad dolía, sí, había mentido por omisión, pero ¿quién no lo hace en una tierra de fachadas? Una noche de tormenta, el cielo de Jaén se abrió en cataratas, y con la lluvia llegó el primer golpe bajo. Encontré a Alejandro en el hospital, un accidente en el campo, un tractor volcado en el barro. Óscar estaba allí, pálido como un fantasma, sosteniendo la mano de su padre. Se pondrá bien, murmuró Óscar al verme entrar, pero su voz era hielo. Alejandro, con el brazo en cabestrillo y la cabeza vendada, me miró con ojos suplicantes. Cuéntaselo todo, hijo. Basta de secretos. Y entonces, en esa sala estéril que olía a desinfectante, Alejandro confesó, su doble vida, los viajes a Granada no por negocios, sino por encuentros fugaces, el amor reprimido que lo había corroído como ácido en el metal. Óscar se derrumbó, sollozando como un niño. ¿Por qué no me lo dijiste? Mamá. Alejandro negó con la cabeza, por protegerte. Pero el silencio mata más que la verdad. En ese momento de catarsis, Óscar me miró no con odio, sino con una pena profunda.
¿Tú? ¿Lo sabías? Negué, y por primera vez, hablamos de verdad. De mi amor por él, no correspondido pero real, de cómo Alejandro había sido un bálsamo inesperado. Te odio por hacerme ver esto, admitió Oscar, pero quizás. Quizás te necesite más que nunca. La tormenta arreciaba fuera, y en la habitación nacía una frágil tregua. Pero sabía que no duraría. Los secretos desenterrados dejan cicatrices, y en Jaén, las cicatrices se infectan si no se curan con honestidad brutal. La recuperación de Alejandro fue un baile lento de visitas al hospital y noches en vela. Jaén, con su invierno incipiente, vestía los olivares de niebla, como si la tierra misma contuviera el aliento. Óscar y yo nos turnábamos al lado de la cama, él, trayendo sopa de la abuela y hablando de fútbol para distraerlo, yo, leyendo versos de Lorca en voz baja, poemas que hablaban de amores prohibidos y lunas de Granada. Alejandro sonreía débilmente, su mano buscando la mía cuando Óscar salía a fumar. Esto nos ha unido, Javier. Como las raíces de estos olivos, entrelazadas bajo tierra. Pero la unión era frágil, un puente sobre un abismo de resentimientos. Óscar cambió. Dejó de pintar furiosamente y empezó a esbozar retratos de su padre, Alejandro joven, con ojos soñadores, no el hombre endurecido por el trabajo. Quiero entenderlo, me confesó una tarde en el patio de la finca, mientras el sol filtraba a través de las hojas. No te perdono del todo, Javi. Pero... ¿y si yo también siento algo por ti? No como antes, sino diferente. Como hermanos que se han perdido. Sus palabras me desarmaron. ¿Era posible? ¿Podríamos reconstruir desde las ruinas? Le conté mis miedos, el pueblo que murmuraba, la familia Morales que se deshilachaba. En Jaén, el escándalo es como el aceite, se extiende por todo, dije, y el río por primera vez en semanas. Una risa que sonó a alivio. Pero el pasado no suelta tan fácil. Una carta anónima llegó a la cooperativa, fotos granuladas de Alejandro en un club gay de Córdoba, con un hombre que no era yo. El remitente exigía dinero, amenazando con publicarlo en el periódico local. Alguien del pueblo lo sabe, gruñó Alejandro, arrugando el papel en su puño sano. Sospechábamos de un primo lejano, envidioso de la herencia, o quizás un examante resentido. Óscar, al enterarse, explotó, esto es por tu culpa, Javi. Si no hubieras aparecido, nada de esto. La acusación me golpeó como un vendaval. Corrí a la finca, donde los olivos se mecían con un viento que ululaba como viudas en un entierro. Alejandro me encontró allí, bajo el mismo olivo donde nos habíamos amado. No le hagas caso. Es el miedo hablando. Me atrajo hacia él, su beso salado por las lágrimas. Hicimos el amor con urgencia, como si el mundo acabara esa noche, sus manos explorando mis cicatrices emocionales con ternura. Te amo, Javier. No como a un capricho, sino como al aire que respiro. Sus palabras me anclaron, pero el chantaje escaló. El dinero exigido era una fortuna para una familia de labradores, lo suficiente para comprar media finca. Óscar propuso pagar, pero Alejandro se negó. Basta de escondernos. Si Jaén quiere saber, que sepa. La decisión fue heroica, pero temeraria. Publicaron las fotos en un panfleto anónimo, distribuido en las misas del domingo. El escándalo estalló como una tormenta de verano. El pueblo se volvió un nido de víboras. En el mercado, las vecinas apartaban la mirada, en la cooperativa, los trabajadores cuchicheaban a mi paso. Un grupo de chavales, amigos de Óscar de la infancia, me acorralaron en una callejuela, maricón. Corrompedor de familias, gritaron, lanzándome piedras que rozaron mi piel sin herirme de gravedad. Corrí hasta sangrar por dentro, refugiándome en la catedral, donde las velas parpadeaban como juicios divinos. Óscar me encontró allí, arrodillado ante el altar de la Virgen. Lo siento, murmuró, abrazándome por primera vez desde el caos. Esto nos está destruyendo a todos. Juntos, planeamos una confrontación, ir a casa de los Morales y enfrentar al chantajista, que resultó ser el primo de Alejandro, un hombre rencoroso que codiciaba la tierra. La reunión fue un torbellino de gritos y verdades crudas. En el salón, con retratos familiares mirando desde las paredes, el primo escupió veneno, has deshonrado el nombre Morales, Alejandro. Con tus vicios de sodomita.
Óscar se interpuso, su voz temblorosa pero firme, es mi padre. Y Javier es mi familia. ¿Quién eres tú para juzgar? La pelea verbal escaló a empujones, pero Alejandro, con su brazo aún en cabestrillo, alzó la voz como un patriarca de antaño, basta. Todos tenemos secretos. Yo el mío, tú el tuyo, sí, sé de tus deudas en el casino de Granada. Pero el amor no es pecado, el odio sí. El primo se marchó derrotado, el chantaje disuelto en la luz cruda de la confesión. Por un tiempo, creímos en la paz. Alejandro se recuperó del todo, y los tres compartimos cenas en la finca, tortilla, gazpacho frío y conversaciones que fluían como el Guadalquivir. Óscar pintó un tríptico, padre, hijo y el amante, entrelazados en un olivar simbólico. Yo escribí un relato corto, inspirado en nosotros, que envié a un concurso en Madrid. Ganó un premio menor, pero fue mi primer paso fuera de las sombras. Besaba a Alejandro abiertamente en el patio, y Óscar, aunque incómodo al principio, aprendió a mirar para otro lado con una sonrisa torcida. Sois raros, pero sois míos, bromeaba. Sin embargo, el alto trago llegó de forma inesperada, como un rayo en cielo despejado. Una noche de feria, con las luces de las casetas danzando al ritmo de bulerías, Óscar desapareció. Lo buscamos por el pueblo, en los bares, en las callejuelas empedradas, incluso en los olivares oscuros. Lo encontramos al amanecer, en el puente sobre el río Quinto, con una botella en la mano y los ojos vidriosos. No puedo más, sollozó cuando lo abracé. Veros juntos. Me hace sentir solo. Como si mamá se hubiera ido por segunda vez. La confesión me dejó mudo. Óscar no solo resentía nuestra relación, la envidiaba. En su corazón, latía un amor no dicho por mí, no romántico, sino posesivo, el de un hermano que teme perder su ancla. Alejandro lo llevó a casa en brazos, como cuando era niño, y esa noche, en la cocina iluminada por una lámpara de aceite, hablamos hasta el alba. Óscar admitió su propia verdad, un beso robado con un chico en la Universidad de Granada, ahogado en vergüenza y alcohol. Soy como vosotros. Pero lo odio. Lágrimas colectivas lavaron las heridas, y en ese llanto compartido, nació una intimidad nueva. No éramos una familia tradicional, nada en Jaén lo es, con sus bandoleros y sus pasiones ocultas, pero éramos reales. Alejandro me miró entonces, con ojos que brillaban como el Guadalquivir al mediodía, hemos sobrevivido al fuego, Javier. Ahora, a vivir en las cenizas. Pero las cenizas queman. El clímax se gestó en silencio, en las grietas que no veíamos. Óscar empezó a distanciarse, excusas para no cenar, pinceles abandonados. Yo, ciego por el amor a Alejandro, lo atribuí al estrés de la vendimia. Una mañana, encontré una nota en su habitación, me voy a Madrid. Necesito respirar. No me busquéis. El pánico nos invadió. Alejandro envejeció 10 años en un instante, su rostro surcado por arrugas frescas. Es mi culpa. Le he robado su inocencia. Corrimos al autobús, pero ya era tarde. Óscar se había ido, dejando tras de sí un lienzo inacabado, 3 figuras en un olivar, una de ellas desvaneciéndose en la niebla. Los meses sin Óscar fueron un desierto emocional, Jaén un paisaje árido donde los olivos parecían marchitarse con nuestra pena. Alejandro se hundió en el trabajo, prensando aceitunas con una furia que rayaba en la autodestrucción. Es como si me hubiera cortado una rama, murmuraba por las noches, cuando nos acurrucábamos en la cama grande, su cuerpo fuerte ahora frágil contra el mío. Yo escribía cartas que no enviaba, versos que sangraban sobre el papel, de amores triángulos, de familias rotas bajo el sol andaluz. El pueblo, caprichoso como el viento de levante, empezó a olvidar el escándalo. Las misas volvieron a ser rezos y no juicios, pero el vacío en casa era un agujero negro. Llamadas esporádicas de Óscar nos daban migajas, estoy bien, pintando en un taller de lavapiés. Madrides. Libre. Su voz era un hilo tenso, cargado de lo no dicho. Intenté visitarlo una vez, pero canceló a última hora, no estoy listo, Javi. Dadme tiempo. Alejandro sufría en silencio, culpándose por haber roto el molde familiar. Nuestras noches de pasión se volvieron tiernas, casi terapéuticas, besos que curaban, caricias que reconstruían. Te amo más por esto, le decía,
trazando las venas de sus manos como mapas de ríos secos. Pero el amor, en su crudeza, no llena huecos eternos. El punto de quiebre llegó en primavera, cuando los olivos florecían en blanco y el aire olía a promesa. Una postal de Óscar, vuelvo. Hay algo que debo decir. Feria de Jaén. El corazón nos latió al unísono. Preparamos la casa como para una reconciliación, tortilla fresca, vino de la bodega familiar, y un lienzo en blanco para él. La feria era un torbellino de colores, casetas con farolillos, bailes de sevillanas que giraban como derviches, y el olor a pólvora de los fuegos artificiales. Lo vimos llegar desde lejos, más delgado, con barba incipiente y un cuaderno bajo el brazo. Corrimos hacia él, pero Óscar levantó una mano. Esperad. Primero, escuchad. Nos sentamos en una caseta apartada, el jaleo de la feria como telón de fondo. Sacó el cuaderno, páginas llenas de bocetos, no de olivares, sino de cuerpos entrelazados, hombres besándose bajo luces urbanas. En Madrid. Encontré mi verdad, confesó, voz temblorosa. No os odio. Os envidiaba. Porque vosotros os atrevisteis, y yo me escondí. Lágrimas rodaron por sus mejillas, y Alejandro lo abrazó, sollozando, hijo, lo siento. Debería haberte enseñado a volar, no a reptar. Óscar me miró entonces, con ojos que ya no juzgaban, Javi, tú fuiste mi primer amor. No romántico, pero amor al fin. Gracias por romperme. Para recomponerme. La confesión fue un bálsamo, pero trajo su propio torbellino. Óscar había conocido a alguien en Madrid, un artista catalán llamado Miguel, de ojos rasgados y risa fácil. Viene conmigo. ¿Quiere ver Jaén, vuestros olivos? La noticia nos pilló desprevenidos. Alejandro palideció. ¿Traes a un hombre a esta casa? ¿Después de todo? No era rechazo, sino miedo ancestral, el pueblo aún susurraba. Y exponer a Óscar al escrutinio era como lanzar un cordero a los lobos. Óscar se tensó, exacto. Después de todo. ¿O solo aceptas el amor si es tuyo? La discusión estalló como un petardo, acusaciones de hipocresía, de egoísmo disfrazado de protección. Yo me dio, pero mi voz se perdió en el ruido. Esa noche, la feria se volvió un laberinto de luces y sombras. Miguel llegó en tren, un chico de 25 con mochila raída y una sonrisa que desarmaba. Lo presentamos en la caseta familiar, y al principio, todo fluyó, bailes torpes, vino compartido, risas que ahogaban tensiones. Pero Alejandro, ebrio de anís, soltó una bomba, cuidado, muchacho. En Jaén, el amor gay es como un olivo injertado, sobrevive, pero el pueblo lo arranca si puede. Miguel rió, pero Óscar se enfureció, estás asustándolo. ¿Cómo me asustaste a mí? La caseta se vació de alegría, nos fuimos a casa en silencio, el peso de las palabras como yugo. El clímax irrumpió al día siguiente, en el olivar ancestral. Óscar y Miguel paseaban de la mano, ajenos al mundo, cuando un grupo de jornaleros, viejos conocidos de la cooperativa, los vio. Gritos homofóbicos, piedras lanzadas como en mi propia agresión pasada. Óscar cayó, un corte en la ceja sangrando levemente, y Miguel lo defendió con puños cerrados. Corrimos hacia allí, Alejandro al frente como un toro enfurecido. ¿Basta? Son mi familia, rugió, interponiéndose. La pelea fue breve pero visceral, puñetazos, maldiciones en andaluz puro. La policía llegó, atraída por el alboroto, y se llevó a los agresores. Pero el daño estaba hecho. Óscar, con el rostro magullado, miró a su padre con gratitud y rabia. ¿Ves? Esto es lo que temes. Pero huir no salva. En casa, con Miguel curando la herida de Óscar, hablamos sin filtros. Alejandro confesó su terror, no al amor de Óscar, sino a perderlo como había perdido a Carmen, a su juventud. Soy un viejo terco, hijo. Pero aprendo. Óscar, con voz suave, respondió, entonces, aprende a celebrar. Miguel se queda. ¿Y nosotros? Todos nosotros. Me incluyó en el nosotros, y por primera vez, sentí que éramos un tapiz tejido con hilos rotos pero fuertes. El final no fue un cuento de hadas, porque Jaén no los permite. El pueblo murmuró un tiempo más, pero el tiempo,
como el aceite, suaviza las aristas. Alejandro y yo nos casamos en una ceremonia civil discreta, con Óscar y Miguel como testigos, bajo el olivo centenario que vio nacer nuestro amor. Óscar expuso sus pinturas en una galería de Úbeda, lienzos que hablaban de amores andaluces prohibidos, y Madrid lo aplaudió. Miguel se integró, trayendo risas catalanas a nuestras sobremesas. No todo fue fácil, discusiones por celos residuales, noches en que el pasado asomaba como niebla. Pero en esa fragilidad hallamos humanidad. Hoy, miro los olivares desde la finca, con Alejandro a mi lado, su mano en la mía. Óscar pinta en el cobertizo, Miguel tarareando fados. Jaén nos ha marcado con su fuego, pero también nos ha forjado. El amor, en esta tierra de pasiones y silencios, no es un final feliz, es una vendimia eterna, amarga y dulce, que se recoge gota a gota. Y en cada gota, hay redención.